Hi ma'am, happy yausang. Ma'am, yausang lakpasda ko. Adi, ma'am pumnong ta wisam ta pijaramge. Yausang lakpasda ana ayek yaudaba punsi nungsangba afaba ta oibiyo. Aduga hujik thokleba lansisu thuna luisinduna hanagi mausagi punsida amu hanjalaktana yamna shanti leba ama oirasunko. Yausang lakpasda aigi wakhalda yam nungsiba wari ama nisinglakpa si mayamda haifitang share tawjageko. Thaina aina angang oiring kanda haitare yausang lakpada akhoi tamgi iboksinse akhoi khunda nakatheng lakpa urammeba makhoi lakpada akhoi yam haraujarammebako akhoina paisa happa ngamdragasu akhoi chingda panba akhoi insang napi keke akhoina lejaba angamba kektang happada makhoina yam harau lobibako aduga makhoinasu lakpa matamda akhoi gidama haitare masu akhoi gidamakta achapot adum pubiraeba makhoina lakpa kanda adu moina pubirakpa achapottu chabadasu yam hawebako adu hujikti ukhidre makhoi singdo haidi matamgi ahongba lakpanara sum marise lapthokna khibagira haibdudi khangdrebako aduga siga chap manana akhoi chinggi iboksimsu akhoi yausang matamsina tamda chatlaga makhoi matasin haitare moi yumdaga chattana akhoi kobi hangam adui tilau adui insang napi mayam adum hapiraiba moi tamgi matasingasu nusinabase hana leirammasina yamna henbra haina khallebako hai insang napi da nati moi piraisi iboksinga tamgi iboksinga piraisi firon daidi kumu numu mayam hapirakpa yaweba adui pirakpasingdo akhoi ichinnaw mayam se amu akhoina munna settoini yam nungsiba haitare ko adu hujikse adugumba se pakna ukidre aigi babasu tamgi maru mapang yam tinaraebako hadi ayama matamda adum moiga thok subusu adum pulleba hadi hujik phawda aina nisingbada chikongi kabobi aduga bachauba makhoi ani se akhoi yumda adum lasu lae koisu koire aduga chak chawa khotpa adum toina yam tawraibako aina anga orin kanda sum uraeba akhoi cham thakpa tawda makhoi ika hangolba kemta leitebako adum inung manung dawna yam nungsina akhoi bagasu adum toinabu uye adu hujikti panga lakidre moisu akhoi babase hana yubudi thamebako hujikpudi thakidre akhoi ba yu thakidabduda adum sum punba farak tabagiradi khangdra aduga si maraksida aina hujik phaw ningsingba yam nungsiba ama leye akhoi bana bachawba hoi chatpa kanda bachawbagi masasing da thauba da yangba moina selamba akhoi firon sing haitare ne makhoida chanadaba furit khongrau singse akhoi bana pureibako adda phajaba singse khara phajaba yawrpa singse akhoina khallaga akhoi chanabse khallaga ningonde spi wairaga nana takthoga kharau kumai Christmas ki thamdoini bako aduga khajiktang akhoi kamai haini khajitang posta adaba akhoi khara chanadaba singdun amu akhoi thabak subada keke chathokda nu set kidoideba aduga phajabaduna akhoi harau kumai setnaba thamdeni mingonda spi wairaga nana taktoini aduga adana thopchilla thamdeni bako makhoi ani akhoi yumda lakpase akhoi damta achaposu adum yawre bako lakpa khudingina adum akhoi da lu laade adum akhoi chanaba achaposu adum yawre ba sungka kawakte bako adu yam nungsi haitare akhoi baba tinaramba makhoi singse aduga aisu like tambase akhoi barada leiraga adum tamlaebako aduna yum akhoina leiriba yumbu haitare bara mapuse yamna akhoi yamna luna stowe pabungsu yam ningsinge haitare kasise yam miss tawe makhoibo aduga aibu luna tawbirakpase pabungga ima kaktasu nattebako haide lekai duda leiriba mayamnasu ahal lamandunasu adum yam nungsina tawrebako akhoi haibdi chingdagi lakpani aduni adani haibagi karimta discrimination keno tawbagi wa sungteng thengnaktebako aina leiba kanda aduga yausang yorkpa kandako yausanggi maira law chatpadasu ai adum yawraebako adunasu ngasise yausang nungsida haitare moisi yam ningsinge
ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯍꯣꯡꯕꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯕꯕꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯀꯨꯏꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯅꯥꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯣꯏ ꯄꯨꯔꯕꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡ ꯇꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒ ꯎꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯐꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦꯕꯀꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯁꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯎꯁꯪ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯗ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯕ ꯃꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯠꯍꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯆꯤꯡꯃꯤ ꯇꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯦꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯖꯤꯅꯁ ꯄꯤꯄꯜꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯑꯇꯩꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯏꯐꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯦ ꯕꯥꯏ ꯕꯥꯏ